Da berbii Yamba taka shwa she biyele, na ne yele she biyele sheye nungkan lue ka ɓon nang nuŋ fek ka Yamba takale nuŋ sha vee. Nuŋ ka Yamba takale yina nuŋ kana takale ya bi murina she yinana she yimina. Yamba taka ye ɗit ti luki ti luki ɗit she nuŋ da gang. Na ne lul ti dob shwa na bina umelen da luri na. Lul ka titi lennan Adamu. Uri Yamba ba nuŋ lau ka ɓuno nuŋ Adamu, na lub kwin da shirang go Adamu na takle na lishe ɓa u shena ɓani gesho, nin lunan Hawa'u. Adamu she Hawa'u u ti ɓerin tinan da yuu kana takani, nin lulin Aidan, ve ɓwalle yo she ɓwere yo. Yamba ge ti Adamu mwa tanghe fek ye turɗit kpak kwin mwa tanghe yo. Mon tang turɗi kwe mwa ɓwere, ɓa ɓee kako gunul ere lo ye limi kere Hawa'u. Na yab ten turɗiɗi na tang ɓee na matang moni ni ba nigoni shi gunul daki Yamba da voro kakwe uli nwa denni she Yamba temen ti fale. Yamba shirim kanak yel shalau ka uli shena yo, wurin Yamba nen taye Adamu she Hawa'u da yu. Ni nyokole ti shi kang shoka ni ɗa luna muɓa ti Yamba, shoɓa kwe Adamu she ni nyo dwili nuŋ she ɓwere. Ɓa Yamba yele nanghe lo yi na tem shi kane lul telen tii ti kakenung. Na takani lanu ɓa ni bene ni un tana. Da kakra kong Yamba aɓa lo nuŋ kana kan ne ti shub lo ye lul da dwili nuŋ ka shong kere shini she ɓani lubni da shashalau she nuŋ kole ti shit, ɓana benele ni ka uli nwa den shena. Yamba wula go nuŋ kang tob ti yel ge nwana Ibrahim. Yamba kan ti Ibrahim she folena muri, Yamba kan she ti ba liɓan lo na she ba liɓan lo yele biyele fek shona. Na kan she na folna nwa ɗul we te mwan shwa jue kan nwa tolo, te mwan ɓashal kan lo yele. Ibrahim kan ti Yamba, Yamba dabanan da yel ne shashalau ɓo, shoti ba nigo kwe Yamba benele na duna. Ɓe ka ko Yamba kan kere Ibrahim koyo na ba nigon shina nu, she pili ta shona na ge Ibrahim piyumo ɓa tele ka kura nuŋ. Ibrahim erno shoti yuna kung kwin ka Yamba kani she ka folena nwa ɗul ti wele she ɓa kwe na kan ti Yamba na ne nuŋ kana ge. Sho ɓa kwe na taka shina ti kura yuna ti Yamba. Ibrahim shala tolonan gak wuri Yamba ge. Ibrahim she ja ba luan shi yumo gong, ere no mon shi shum she larem she fola muri. Ten Ibrahim wi ten shi nuŋ vurum ka pe shena ti ɓerum nan ka teɓen shi ɗit. Ibrahim piten gemi ka Yamba folena shoti kura nuŋ jawa shoti jen yuna. Ka Yamba folena gem ti nuŋ kurare ɓa ɓwere shoti yuti Ibrahim na wula ti Ibrahim kane ka muri ti ye lul kane na yina mwan ki ta yu kanak ti yuna. Sho nuŋ kang Yamba wula nuŋ kang na kan fole nuŋ kurare ti ɓwere jen ye lul. Te lanu Yamba ya bi ti yele ge nwana ni tumi lul ka shashalau sheyo ɓana ɓwere sho ti yel dadi Adamu. Ɓana lubnin da shashalau ni she kole ti shit. Ti nuŋ kurare ka muri lati yelka banigonshina ti u nwa den she Yamba ka fa nwe yo. Yel geha Yamba tin lunan ti lul ka Yamba sharare, ni ge Yamba ka tumi lul kana sharare ti shuɓi loye lul she uli gubni she ne gub loni ka fa nwe yo dalin Yamba. E wen ta shimshim tili ti lul ka Yamba sharare yel ge nwa Yamba ge shon lona nuŋ ka ne shena. Yel ge nwa Yamba Dauda ge ka Yamba ka ge ti lul ka Yamba sharare mon yumi, yel ge nwa Yamba nin ne tumin tilin ere ti yuti Yamba ɓani wula jawa kan gangni ka pee she Yamba she tumina mwan yele shuɓi lo she gub lo yele biyele fek. Yele ge nwa Yamba Isaya ge yumunjang ka pi legre na turi yu yu kang shoti Yamba ka fa nwe yo ka wula Yamba ti biyele. Yel ge nwa Yamba mone shet lul ka Yamba sharare ni turnan Betlami na lo Urusalima mo gumni nan ne welen lo ɗir ni shet mona du jare na ka ɗeble nan lo arbit fa kunte sho. Yel ge nwa Yamba ge lul ka Yamba sharare ka fole umele na ɓa Yamba ka urnan da dillo law ka gbunung. Yel ge nwa Yamba lulul ka Yamba sharare yuti lul ka yilin lo turum ti te ti Yamba, Yamba ka fole na gup lo ye lul fek ki lo shwa ka fa nwe yo. E shigrab ka ɗore lul ko um biyele kung len nan Yesu ka ye lul nanghe nung ka Yesu ne ni ɓib loni kung lul ka Yamba sharare ya shilin kang tin wulan lul ka nan Yesu. She ye ta nung kana ge she kana ne ɓa kan ka sheren da kakra ti Yamba. Da shilin kung yele mar nwe ka ne nywa tumi ti Yesu lul ka ɓwe ne nung kang yo ɓa shilin kung ni taka ɓa ye lul ere she sa ve uli ti Yesu she wi yele ba ka Yamba kane she. Mi shira nung kung lul ka muri Theophilus nung ka ne tiladi tiladi ka ne diya bo ba ere nung ka ke nung lo nung king fek. Vor ka Kesar Augusta ka lawe gub Romawa Herodus gub Yahudiya Yamba tum yele tumi yele Jibrelu ti teta yumunjang dia di Nazaret lin yumunjangem Mariamu. Cubili gong Mariamu awi jawan na yambanu mwa pili legre mwa turiyu mwa luna ti Yesu. Kane bake mi yumunjang shirim kana kayili lomo sho bagwe yuka jag shewe ni luna ti yuti yamba ga muri lawe gubna kafaweyo. Mariamu ti gumi yina Elisabatu na te kore na ere turu yubo te nung sa ve Yamba fona legre. Elisabatu. Mariamu. Nyinti Mariamu. Maya liban daila alishe liballo yukamo turi kallare gumilimo yukan dafumi kwa tiberi. Ni gomi kashe yele lo mi ne beri da Yamba yele subi lo telenti lo jem fek kalum yele liba. Ya eranu yelul fek kan Nazaret ka Kaisar Augusta ba ti bene ti shelini Joshua ti Galili she Yahudiya fek yila libe kashereloni gangdi kani turini. Wuri subulo ten gangdi Betlamin da Yahudiya na Shelona she Maryamu yumun jangna. Ɓani wilen bon da Betlami wuri ni law da kopti nung da gang shote ka bawariyo. Wuri yele gemen lo shwa kwe ni nange lo nung vurum ni tivere. Mwa nange nange yele tumi yele den diani muri tinyamba shi gorni vili wuri mani. Dayala kun diya di Dauda ni tuya yele sublonu. Yelgeme do sheshe bani nang yui kani turin kalau da kongte nung da gang ni maten genun kani laren do turu yel shubilo. Malaw nata kani kebe jwe yui ni bale nati Yesu yusubu she Maryamu telele yui ti talon Urushalima dadi yambe yele fole na muri shelin nan Simeon chirim ti yamba kana kana she na bwere yu she na nang lul kanya basharre da. Yamba mang jebe mo baka kanem she mang bore danwa den. Nung mi wisi subi lo monu mi shara yukung yamba. Liban lo ya fek. Kamar mushe Yusufu ne non kana mo bat yamba gele ni sho ni beneni te dinin la Nazaret. Ka Yesu bor e shup di Rabi Yusufu she Maryamu pina tele damin balen lu Yerusalema kane fada mini nin la benni di Yesu denanta ni ere bibo. Ni bene gang dit kaɗe tana mallaw gunung ni winan da diyamba sheyila ere namu ba Yahudawa. Kan yiti wai ibsho ka kwen wai nan yele Nazaret bonyen ɓe bon shena dirka shukum bana nywe. Fek yel ka lare na shala ni ve. Yu bake adebo bang mishe tamo sheke bo uri tika kenu ka bo wishi mo bo. Bake yan de tami ya ere bi bo ka rutup minin tumiti tami bo. Ni bene Najere Yesu tin wofu ere sho tin muri kayan batin daba malena she yelul. Lo e ka shobino lo gub ti Tiberius gub lo shwaka fek ka Buntus Pilatus gomnati Yahudiya Herodus gub ti yele Galili Hanana she Caiaphas ni yila ere ka fek fek ki diyamba Shot yamba yita Yohana yuta Elisabatu she kan dore la lo shwa fek nywa jetolo Urudun na wula sho berelul dame ki bani go te gbanyo ashashalaw. Yaluvadi bani beandame Yamba kabaya nywe bagan ka sere dakakarati yelege nywa yamba bole luluko tinlunu daka yataka lati yelelo yataka char bananele wele yedakedi fek yashok yagbomyetal seye guri fek lakadi go ne shwar balaka bagale ina fek. Ɓaye lul fek wi shuɓi lo ti Yamba. Yaye yimang ɓaŋe. Mo kan mo ti bo nebe. Nyong ɓo geɓo laka ɓo pili. Lulka lananan rap fokwin ti lulka konana yo. Lulka ti nung tangen she ya sang die. Yel wula sho. Ɓon maren nung lo shwa. Ɓo nem ɓe. She ya mat nungka loro lwe gong. Ɓaɓo kuɓo. Ɓo ne kuɓon ɓe. She ya manung geme na lul ti nung yimi gong. She ya kemni shiɓa lo ni gong. Ya de lo nung piya. Mon lul kani sararea. Mim bereyan dame. Balul ko ka ili kana dam ti muri fek. Mim bwe tam kut de lobo wa mena bo. Na weli ati chirim kana chelwa. Na ili shede barka non bana barka. Yana bana kume nuin dabi. Wuri yambanda shirim na kanak shinlo Yesu temo an memni. Tan wala geshon lo yele mon yumi kan kane min daba male mo. Yesu be bine tumina ena fa kunte sho na benen tolo Urdun na ɓoti shirim kana shirim pina ɗore da ka shanga gonol kere na law farap da vorka kwe fek na tangbo na nyobo. Wuri gonol gena. Kamo yuti yamba kenu bele tal kon kumam. Min ka shere lulu ka shubi ti nung tanga tukabo sai ti shoti yamba. Wuri gonol pina tullilo kui wulana lawe gubti biyele fek. Mi fola murini fek chenu dadi kande. Sote kane folemnu mi fole ti lukan kane fole. Mi fola nun kan fek mon fo murinu. Ka shere ma fole murinti yamba na kuin tuka kama she. Wuri gonol pina tele Urusalima tolina gak lo shuri di yamba. Chong mon yuti yamba ban chwa wom. Sote kan ka shere yamba ka bayele tumi tikanga. Ni daba nani gak cewa bagale vomotal. Kakra gem bang. Te ya kere yamba yele lo ya gong. Wurin ve Yesu ta Nazaret shanga kana muri. Ni guma. Ni guma. Ɓe umeshina lo dalem kalati Yahuda ɓaka nene. Ni luna ti daba shanga ko da kakarati Israel genywa Yamba. Shirim ti yamban de lomi sho kana sharam ti wula sho kamale ti yele yi she ti ge sho ti yel kan ka teɓe ni ɓul ni nu she yel nun gbeme ni wi ve ban fo wi lo ti yel kani tame ban ge mi vore nenu ka yele lo ka shubi lo ye lulna. Na ge ti kanak. Shoti yamba kan ɓot tika kenung ɗinu ba kaya lara ja kwang. She ɓon tika kenunga. Pak ɓuin lul ka yamba sharare ka ɓore kane she. Wo erem ɓake. Erenu ya wam gabal gesho kan she. Yele fole jumnung fa yilimo mone ne nung kaki gangdimo ba ka bolare anen Kafarnahum. Mi geya ni kane yel geya yamba gangdi turina yo. Ti shokan Yesu wula lona lul ka yamba share tumi ti shubi loye lulna yele Yahudawa manabo. Ne kan tukana ti wenyo aduini wuri na dinan diya kumele luli. Na dona na yi Kafarnahum dia di kamburi ki Galili. Tumiti Roma on lo shuen nung ere ni kolia yeluli ni shiri lalul kayamba sharare bana lumni nyua dwile nung. Nwaden usheya. She mwe mone. Ne tumiti kwa mwa Bitrus. Bambake. Na ten ka dore na bo na dore ya. Gebo. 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 Yesu gebo sho. Yelul korab ni lo dadi yamba ka lubi ɓwele ka kon farisawa ka kon yel mare nung lo shwa farisawa urke de nyua jed lu ɓwele ne la jura mo yamba ni yel kane nung to kabo yo ne ɓagle nung yo yel ɗeli she ɓa yela kibo min ɓa yel mare nung geme lo shwa kwabo min uliliri vorab min fole kwin da shub ti fek nung kan weli yel mare nung lo shwa de gangeti gbenele na ere shala nung nang gagbo na gbob dushina na ge yamba nang lo yimi min yel shashalaw mi geya yamba tin daba male yel mare nung lo shwa kwe namba farisawe bo choka lul kan shala lona ni yakle na lul kan shili lona na wi muri tukushi kwabi ba tele da me ka gbene ba tuwa nung mare she she dumo baya mashe. Lul ka muri bo fa verem vonkung bo ma nungbo. Ɓa mon ge ɓakwe mi twa nung mare she. Yakubu, Yohana. Yakubu, Yohana, yilli kpap mon vong, ɓa gbombo fu jakwang. Ɓo ereu na ɓo ɓore. Ha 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 ha. Ha ha ha. Mang jem mi yele lo. Min yel sasalaw. Cu viligong. Telenti mo yiliten ye lul. Yitami ba lare shomi. Larem ba wi umele. Ɗeta yamba vorokani wina. Lunung lona kanan kapie. Mang yele kpele manglani. Shel bakle sho beneta yamba. Bana nang lo yini. Na gbani weti wele. Ya ilin tiberi ya dorenda nywade. Na lo yili na wong nang. Yesu, Yesu, mi diba ashub lo yili shemi. Nang lo yimi. Mak ena shub dirap wana bwena. Irka shukum yishemi. Jairus, dangane. Yesu. Wi bornanu, fo kwallen shi yel wala no ngong. Chu viligong. Bani go motuka na shubi. Ya iliye gong na ɓwere bo na vin nung law. Yu ori. Fona nong tange mana tang larem geve nonga nem vong ti lul gong. Malka kwe na wilul ko lennan Matthew Lewi nan ka ulinyua dul nan mar nunge me loshwa. Pitami. Yesu ti lo tal ka lubi bwele na fa veren ven ka lubi bwele ti Yamba. Ka veye na gumele pilita na shub ɗirab kanan luli tiyele nywana tumina. Shimon kani bana lena kon Bitrus. Shi Andraus nyina. Yakubu. She Yohana. Filibus. She Bartolomi. She Matthew. She Toma. Yakubu yuti Alfa. Shiman kanin lulin yela kani loshwani. She Yahuda yinti Yakubu. She Yahuda Iskariyoti kana ɗeble Yesu. Liban kiya yele yi lawe gubti yamban kiya yelga gomshi ya jakwang ya yigriri yelga yang ilie jakwang ya mammam liba de loya voroka yel lultin laya nin shingiya nin ge yan yel kpele shoti yutulul yene beriwe sho vurumtinigo so nung jawa ka wele lo shiriyan gak ye titini nem akwe ti yele genywa yamba. Sub ina shin, sub ina re, sub ina tat, sub inini, fwa kwin. Kung ye nung kan wele. Mo nyemen be, shuri yele nung ya, kayan yele nung dadit. Ya dable male uliyanu. Na kan we nung dadibo, na yel nung lole. Tuile nung loya, kayan mamam jakwang. Nigo ya kabakle she ilie. Duile nuya yake yultin shelo ya. Ititi ni mwana shelo yele genywa yamba kishiba. Bami geya yele larem. Yakan yele kalaya. Nenon kana yele kala. Paliba lo yel pia. Lukole tiyel kanin laya. Balul gbop jaglung moka kwin wuni naka ko na gbop. Lulu mbala na kumishimo mangna lana toale mo mone fotiye lul kat ebinung namo. Che lul kam pinung mo che jia bivve maregung. Neti yela ko non ka kanene ne ya. Baga ya kane yele katen kane ya tuka. Ya ne ka wele ban bake. Yele shashala ten kane yele ka kane ni. Bayan ne non kana yele ne ya non kana. Ya ne ka wele ban bake. Yele shashala ten ne mbakwe. Na doshi nan bake. Na gena shom bage. Nung lale. Yo kan yele laya she ne non kanak ya fojen ya yen mare shegon baya wi jawa ka wele baya u nyimang ti yamba ka muri nan kanak tiyel ka ne jureyo she yel kpele yene tamanigo ba ka yamban yel tamanigo. Sub lobo Yesu. Wara kwin gong ni wara yue. Ya baka gong ni baka ya mwana yue. Gba yue ni gba ya yue. Tele bolo lamo yele lo. Fo ya fo ni fole ya mwane. Tide ka ya kere ni kera shen tinongi. Yele nungome kamare na yele nungome yo nan ne ba kwe ni wenda bwa fek ake mon na kogle nung kan nung nyini mo ba ba shike mon lo gong kab kan nung mo bo matibo lul ka muri bo kananu yele lo namo katura ne beri we shemera liba ullo yele kan lare shoti yamba she pilite. Mi kanen ere lulkun. Kun lul ka yamba. Charare ya. Farisawa ko lu Yesu ti tanga nong dina. Yesu ti doka ulin ka tanga nongi. Yayi ya imam katop babi dot ya larem dot ni lo da nunga bagle che ba kwe ni imam kanak. Nan ne mbem Erebo. Nan lo ne be. Kashong lul kung yel ge ywa yamba chong na ere luk lishe ka tu do chine chong na ere luk uli shashalau kana ne ere lishe kungnu Simon mange yanunko yelu rap jentilwa ko loni queen ni piltana jen aribit lino lulka ko farap te shop gangni lulka parina jeniyo na bani we ni fek gangni kakana na shwig wey min yeme lul kana gbana ywa ka wele mo genui anang lishe ngno kan yili dimo mo fom me jobe vomi bo bana job vomi ti me nuna na perem te fi lona mo fom wara ve ti tamambo na shi kan yili na mang pere vomi bo mo de nui zaitun ti kole lomi bo she ba kwe na shakam nui shi vomi mi geya kane kana newe bana ya sasa launa nu balul kanin bana yue top tin wulan kane ka top. Sasa launa ni bana yue nu ba ni gomo sublo mono Yesu tingale na wula shoka male lo gupti yamba yele pilita na shub dira do shena sheila al sheka na luwini ye bagle limi Maryamu Magdalia Yohana benan kuja kanan den lonung dadi Herodus she shujana. Ba Herodos gob Galili ka Roma ba na ba Yohanan ka tebe yele ɓaka sho kana beme na to jware sheti yinna. Anan ɓe. Kabo gabe nywa ɗulti nayin yela kuɗishe kume ɓweren yu kwin ti lishe dakung dit. Yesu nang nigona na ɓoti nanghe lo yina na ɗot shi kan pili kume na ge yubar shi wuri genu te lul ka ɓwere wuri Yesu fona tinana. Ɓibna ge mon lul ka Yohana ge ana Eliya ko bo nang ɗo lul ka tuka. Lulu ka muri. Lulu ka muri. Yohana tumbo ati biba. Mon lul ka mo Eliya. Ko bo nang lo lulu ka toka. Ya gena non kaya nange yel nungbeme wive yel ka voyo. Newele ɓeriti yel kanashi sho fek lomi. Mi ɗiba pim gak. Lo dung mi. Mon shi wiliya. Mi wisi Yesu. Lulko taka bere nung yuna. Nan lo wuya lukin yui ye ari nung kayo ko lo lat ni tamni. Baye yu nung gak kamani tang. Ari yo ko lo lala. Kani iriri wuri ni timen kwele sho kani wi tamayo. Ari yo ko nda shenge. Ni muri jwa she shenge. Ni dan yimini. Ari yo ko lo shwa kanak. Ni mut ni ba arini likwin ko kalia. Lul ka muri bake mon ge shon da kerere kai lul ka peshe mo. Ni kan ya shere nun kan ka moren da la gupti yamba nun. Ta yela ki min wula ni sho tikere sho kanin nan ni wishe yo nin lare ni ere yo. Kung nung kanong kere ge. Are luk nung kwen shoti yamba. Are nung ka kurlo la kwen yel lare sho. Huri gunul yi na kwalele wula shwe nigo ni. Pana labi ba nigo nani. She lo ni shup. Are nung ka kurlo la la kwen yel ka lare shwe ni mati beri. Jumini shi shwabo ni ba nigo ni top. Ka dwili nung doshini ni temen we. Ari nung ka kun da sheme kwen yel ka lare. Te nyeme sho she daba male nung da dit. Da yimi ba nigo ni. Te nye turini dwibo. Ari nung ka kuwon chwa kanak. Luk are ka kwen yel ka ni lare shwe ni matinarap she ni go queen ni nyim ni go ni ba ari nungni. Lul kan ba lwa gewnui na kumilweyo yo na bembi nung lawyo nung kana ne na ba lwen gap baye lul kan loda didi wi gabati gob. Nung kanga more fek ni yabi nung kani nenda gbengding ka ɗili nung pangve. Ya ba sheke ba kayan larare shoka nung na lul ni wo na fui. Ba lul ka nung na nan yo yuka top kana nyeme ve nane ni mare mat. Yele lo ye na mo she nyin mon ka den gom ni kan wi shimo. Nami she nyin mi yel ka te lare shote yamba she pilite. Ɓe ka koye shi lo da kpab she yele pili tana na geni bi gba ɗaba tolo ka kwa. Kanin lo ɗale nung lau pillina. Yelelo, Yesu, ko ɓwere ɓwere, yeti meka mi bonbon fek, ko ɓwere, sublobo, yelelo. Ba ni go yalla. Yurni gbaten lo shwati Gadara gbale lo shwati Galili. Yesu yuti Yamba ka muri akan ɓen shimi mi ɗeɓa fom ɓwalle gong. Lil mon woy. Sim sim ɓo ɗeɓa nu ne gong tok ɓon da ɓwa ka gbena nu gong. Mambolo, Dasieg, Gasa, Kakwa. Me. Eh, yebene. De. Ten yelimi ishi libe ni lo ten shie gasari. Yebene. Devant. Yele ou, Mangbo. Dos ba Mangvong. Mangbo. Devant. Mi pilita mo fek chan mo ate. Mangban dossier mo. Benedict. Ba ge nung ka Yamba ne ya. Yesu sheli pilita na gubshini ti te Bethsaida. Kai luwe ere bi wuri ni pitana. Kaɓe petukole Bitrus ge. Yele lo, Ɓa taye lul ni ɗot, ɓani ɗo ye gangdi ka were she ye yu kang ka pee, ɓani ɗe nung tanghe she kalau nung vong yo. Ya ti shiya foni nung tanghe. Kpak ɓon ti ɓem kumam noob she she rab. Liban lomo yele lo yamba bo. Gubiyele fek. Kamam fole nung tanghen lo shwa. Kang nung shaje. Nung kane shebo. Yelul tinge amin wei. Yele ko a Yohana yele berelul dame. Yela ko amon Eliya. Yela ko amon kwinda yele genywa yamba ka bene ti umele. Baya kiya. Yange ya amin wei. Mon lulu ka yamba sarare. Ya gesho kang ti lul gong. Itu lul kang yole duele nung bani lana. Bani mana ni wobna. Malau gunung na uri ti umele. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Lul ko nganga ya ka ili shemin sheya. Mi pilita mo yele lo bati ti mang batin folare jwa ti dadimi. Lul kan bebe labanun banan nang tana na malo da lawe gupti yamba bo. Lul kan pilita mi na lalo na na pip kab yakena na pitami. Lul kan kan kangelo umelena lue kale. Lul kan lalo umelena ti shomi na shubi. Lul ka wimbe nan wi biyele fek bana lalo umelena. Lul kan de kole ti shit shomi she wula shomi. Bayuti lul kane kole ti shit shena nan yin da murina. She muriti tana she yele tumi yele kanak. Kenung mi geya. Yela ko ka dem vong ni bwere yo sai ni wi lawe gupti yamba. From its heat. Yesu pi Yohana Yakubu she Bitrus ni tullo tal kalubi bwele. Kana lo lubi ɓwele ten danung na pene yela na wuri vrum ti nyiklale. Mo nangen nang lur ra Musa she Eliya yin da muri ni kan lo yele nin gena sho. Mo a ɓore nung ka Yamba ge. Mo a ɓweren Urushalima. Kani mange ve Bitrus ge ti Yesu. Lul ka muri. Shong nyina ka ɓon vong. Ɗi takatan ɓa gbunung. Kwa kwin. Kwin ki Musa. Ka Bitrus ge turum shi yi kumni tem vili mayele pilitana tem ɓole ɗin da turum tinge kan yumi kan sharare yalare na. Yele lo, yele lo, mi ɗiɓa ne nung ti yumi. Ɗiɓa no nyongna. Shokanan shuri yumi. Ɗiɓ yel pilta mo ti lubi limin shina. Wani ere ɓo. Yel ba ni goyo sheyel kpele da gom kang. Mi uli sheye jew min tebe ni gon shia. Yilli yumo wong. Sheki Eliya kwin. Yili danung na fanu. Kang nung sabe. Sew bo lubi ɓole ɓaka Yohanna sewle yel tana. Ya lubi ɓole yage tabo kanan lo yele. Linimon kanak lawa gummoyi non ka kane ni nem biyele ba kan lo yele. Fobo nung tangai ka ɗi gbabo nywa sasalaw bo. Ba ka bon gbala nywe tele ka nebo sasalaw. Tele bo danun kere gong lubbo nywa non ka bakle. Ya ɗib ni foleya. Ya ɗe ya weli. Ya gbob ni abayon ya lemi. Fek lulkan ɗib ni fonla. Lulkan ɗe na weli. Lulkan gbob ya lem ni abana. Ha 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 ha. Gang yang wei tel tayu ka foliti yuna. Kemlem kanam ɓiɓɓe sheya yo ɓarangte kanam ɓiɓɓe bang yiɓeya. Yel kpele ɓaya yang ere fole nun kanak ti nyimang yannu. Yin shiɓe tabo kan lo yele. Ka fole shirim na kanak tiyel ɗibina yo. Mi ge ya nung kang ya uru sheke ya shonung tanghe gong. Yo shonung kaya twalen shiya. Shoka umele da nung tanghe shimo dalana twashit. Ya nang ye yunung gak ni bere yo ni kebe yue lem ba nung ni she bi yue yamba ti mere ni. Ya daye yunung nyina voneu. Wei gang ya so uri shekena ka to fu gbene launa. Ya ere nenung ka top ba kwen yo. Baka yang uri sheke yan lota kaki. Ya nang ye bilenung ni muri shini lina leyo she ba kwe Suleimanu she murina na takashina ba kwin danibo. Ba yamba nan takashinung da ka ɗi ɓakwe ka ve ni twalen da luwa yan nyeme na takashiya babake yel ka ba nigo ya top. To fu ba nigo bo. Yanti ba nigo mudmuang ari mustad ya ge ti ɗi tori kun ɗidi bi she jumi ba ɓok shimon dawuma na pilita shoka ya ge. Non kere ne sasalaw ka yili ɓalle ti lul ka balo ñinna danu ka lul ko ka ɗo ñimaŋ ti te ka ne sasalaw ka dale ni temna nina men dolna ni twanan dame lawa gubti yamba muham ɓe muham ɓaŋ kaŋ lul ko pi ari mustad ti beren da yuna wuri yaŋe mut bene ɗit ten yeyinung tagale lenin da ɗiɗi. Ere nung kanan gele shwen lue ɓo. Baka yan tange she nyole she yele mare nung lo shwa she yele shashalau. Lul shina nyim na te diyel jum nung yo kpak ɓin yele yili. Yin ka ɗe ta yele nenung kanak kilubi nywani bo sho yele shashalau. Gebo kon lo lawi gubi nung kon shea. Yeshu viligong nung vorom ka webo ta ti shia daba male fole ya lawe gup ya eble nung da dia fek baya fo nung gemeti yele yi baya kang nung nung da dia lo yele changa gwe kaneyo cho kam ve yele i iliyo she nung dibi ka dibi yo changa nung da dimo kwen changa ni gomo. Lishe yili mafanu. Nang yili na fanu. Nung shafe nang yili na fanu. Iya nang. Fa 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 famuri. Tiyamba. Di natat yamba mang yele lo. Dalaw nashin kabon ne tumi yayin dalaw kaki ni faye yiliya pan be umeshibo. Yele bele. Pashon gama yang wei ulin yek na yo ti irna ti te ka folle ne be umeshiyo. Lishe kun yeldi Ibrahim ka gonol tebena di e tu dina tat. Bani unna be umeshiyo. Yele lo ni nem ɓe ɓan wi umele ka fa nwe yo. Bagayan lum ti lul kanak. Lul kanak yo bak yamba queen ya ere namu baynu. Ce ya ɗe ti lul gong, ce ya wob lul gong, ce ya kep shiba lo lul ko gong. Fomuri ti tamo ce namo. Ka aramin dayu pitaye namu ba kifek no. Ta nung queen kama ti nywane. Ta ɗeble nung mo fek ba fo nung geme ti yele yi ba wi nung da dit lo yele. Ba pitami. Babon yele ɗeble yel nung dadit. Ka shange ti yel nung dadit ti lo da lawe gup ti yamba. Ka shange ti yel nung dadit ti lo da lawe gup ti yamba. Ka dale ti gurung ti ilin da ɓwayir. Ka wi shub lo ngwai. Nung ka lul ka ere ne yo yamba ka ere ne. Kwere nung kan ka ne si jew gup ti yamba. Lawe gup ti yamba ka yili la ka ya wishe yo. Lul ka ge yo nang nang we ko yo na wong. To ka lawe gup ti yamba diyaya. Boro ka yili ka ya kane baya winda law queen ki yuti lul. Baya wili yo. Ba ka yini ti gom tin yini gak pilip tin yini gungli ka ko ti te ka ko yuti lul ka nem bakwe. Banti na yodu nung we bayel da boro kang lana. Liban lo ye nung kananga nung kaya nange. Yele genywa yamba we she yele gup kan we nung kaya nange ni nangbo. She kane lare nung kang ni lare bo. Bo ne tem be. Kakarati yamba gembe ya wune she mbake. Kan yele lo yamba mo. She ni go mo. She umele mo. She yimi mo. She yeme sho mo fek. Kan yin mo te mo be mo mone. Mo ge nungi ne ba kwe mo ashubi. Ba yin min wey. Yel vum kang bo. Ba ke gup ke sarkina. Lul ko urin Ursalima ka ci Jericho. Na wi yel i ni manung nana ni gbobna shege na wuri di. Nun kang ne erelo di yamba ko dilla kwe. Kana wi nan shwe ne dina nywa jet. Monan ba kwe yel kanga nung di yamba dinve. Nan dore nan nanga luli na piya na nywa jet. Te libe Samaria ko kanin shwane dinve. Kana wina ni go na wuri bot ti nanga lo yina. Na talo luli na kolo nuye jungnung na tebna wuri na pinan lo dirna na tele ka bawari shanga nan kangle nungna. Veye na fona nungeme tele lo didi na gena. Kang nungna ba min bene non kamo ngob lona mi para nywa jeni. Gama yelul gunung kwe, nyinti lul ka kere dana yel i kwe mwei. Lul ka ne na kunge. Ta ne ba kwe. Ra. Yamang yimang katop yitami yenen nigong. Choka gupti yamba lokini. Tika kenung mi geya. Fek lul ka mala gupti yamba mwanki yimang katobo na lola gupti yamba yo. Lul kam mayu katop kang da lenmi na mammi. Mwana lul kam mamnu na man lul ka tumim. Lul katop gang ya fek kwen lul ka da ya muri. Lo nem be kwere, lo dorem be. Yesu yel Nazaret, lo dore. Yesu. Yesu! Yu ti Dauda! Mu yimi! Mo kan ɓan ne laɓe kwere. Kan ɓan wi ve ko. Wi ve. Banigo mo fa yilinu. Wi ve nu. Wi ve nu. Wi ve nu. Ka Yesu lo da Yerusalema kumele lul wenan koliya yelul tem ɗebina ti wulan ye laka wishubulo shen lo lawe gubti yamba. Lul kun kenu. Lul ka Yel ke yamba. Shub lomi. Yele lo, sub lobo, sub lobo. Yele lo. Wula bo laka kenum Yel bebi kane na mwan yele lo da Jericho lulu ko na yele marnun geme lo shwa le nan jaka na kan nang Yesu ti kana uri na tol da dit ga Kwa yel marnun lo shwa. Tija kwang zakka. Imi ulindimo. Min warimo. Dimiya. Kane ulin dinan wai. Zakka er Yesu mpake. Lare. Mi fole. Shang da nung nami. Yel yi. Sheka min tang lo luko. Mi kwara jeni. Vonet mone. Kan shebo yel marun geme lo shwa lo belle shiye nun geme kane shiyo. Somi lo ɗi yiidade kam ɗi num. Cotigalul kan mona yeldadi e Ibrahimi. Yidilul yinga ɗele he suɓi loyel ka laa. Laare. Bollo te Ursalima. Canga yel geyo yamba shere nung lo yutilul ka ɓore. Ni folena ti yele Romawa. Ni ya ni gona. Ni kona shina. Te tebe na tuyin shina. Ni gobena ni wubi. Lo law ka gbunung na uri. Sheka ɓa Yesu ereno ni obe na sho ti sasala otielu na donaten Ursalima. Na tum yele pilita na rab ti yilli ɗir kana lo ne wele lo ɗiri yelul ne ɓeeri sheshe nyamba nin ge Yesu gub shoti nung sa ve kana nange. Yela wula so bem yele pilta moni usang. Mi geya dangani uni shang. Yetal tishini ni berbi shem. Waden do yele se murin ga. Yesu yi ka peshe Urusalima kana nang'e na iliyen loni. Danghaŋ ɓwin lu ɓe ka ɗi ya ere lak nwa del nu ka ya ere wishe yo. Ɓe ka yili ka yele laya ka menung ka gore jeya she kira ya nung jeya fek da menung kwe ni gbome piriya fek ya she nyimang ya ni mange tal kwin lo koyon daya cho ka ya ere voro ka ni yili ka wara ya kwin bo. Dadi yamba kana Jerusalema unan dia ka ɗeble she penele kan ka she yamba. Nok na shin nare na tat nyini chok ɗi ɗi rab ɗi bunu ɗi nok ɗi nok ɗi na shin ɗi nare ɗi na tat ɗi nini ta kwin te kwin te rab te bunung te nek te nok. Kashere jimi ka ulin ka lumi ɓole ɓaya benele ya ka uliti yele i. Na te kanum gagangmi delena delena. Shourin gang yila ere lo yelu she yila ere lo di yamba shoka yelu dinge Yesu mwangu. Min ere nu yelu luwetin ge na kung nan gumni. Guba gubti yele pire se yele i bo wi lukna no ni ge nonka ni kane ni dot ni yem zwe ni bo. Nang tikanak yele pilita na tin wele shwek yelul daba malena. Nin yeme nan gup. Mange ya cho chame ba lul kun kana baga uli wa den ti mi maremmo. Yo nan nungi vore no sile ba galile ko. Ɗi sheve Yesu genung wen lo yele sher namo ba she farisawanin wula namo ba ni piliteyo. Dadi yamba Yesu wushili she da kondit na fonong jawana arbit rap. Wa fole ko yoa. Fere yelul kun ni fonong jawanin daye nung dadini. Baki lishe kun da yina na fonong ulina fek. Gebo, fala yimi ge nung kaking wey, fala yimi wey. Jakawang mang ɗibiya shokan. Bere lulti Yohanna me yinna yamba ya ko na lul. Bo gembe. Bon ge gebo yinna yamba na ge bambake. Yakantina bo. Bon ge gwenan lul yelul kun ka wabo tal. Fek ne kan nan yel ge yamba. Bo ere sangana dillibo. Mona mi ge ya shangan wili nyimi ne nun kun yue. Luluko daba boka yu inabi nanu. Yela ko madlo nungeme. Wana mangten di tanati la. Voro kume turi inabi ne. Na tum jebe ta yel mare wi. Ɓana mana turi inabi kina. Ɓa yel mare wi ni gbob jebe ni tukna ti na kong wuri na tum jebe na ko. Yel mare wi gbobna fona duili nung ni bata na ti na kong wuri na tum gunungli jebe ni gbobna ni ba na loan shina ni bingna ngom ten yello wi geti lona mi nem ɓake mi tumi yu kan kane. Kenung ni folna muri na shike yel mare wi wi shinan lo yili ni geti jwa kung yuti yello wi mangbo wubna ba wi ukubo. Gebo ko yele lo. Ni bingina ngom malje wi ni wobna. Baya nyeme yele lo wi kane yel mare wi mbake. Na wobi yel ka mare wi bana fo mare wi tela tuka. Kore kagra kan tingembe. Talga yel menong lale a nyinabo. Kwen talga daga ki tumi fek. Fek lul kan won lo tali na kale nyiti nyiti. Sheka tal kwen won lo lul ko kanyak shana turit. Yele wula so nunka ge se wula le kenung. Bo ereno mo nanga muriti lulio bama wula lati yamba ka kenung tie lul. Gebo mon nanga yina bawo kpanung geme lo shwa di gu Kaisarea ko ongo. Mashaga yele lo na ɗayan vomo. Ya wulam arabit. Luen shilin wai, shelin wai. Ya fonun kan ki Kaisar, ti Kaisar gub Romawa. Ki yamba, nun kan ti yamba. Mbake. Kadamin kumam kai sin de yo penu be kebe gem damin balen luwe. Yesu tun Bitrus she Yohanan ti tatini da nung tanga balen luwe. Kan babo tang damin gbalen luwe sheya banta kanyole duele nung. Mi geyanu mi tanga damin koyo sai ni ge nung kani yemen luwe da lawe gufti yamba. Liban lomo yele lo yamba gubbi yele fek. Lul ka yili turin shi it. Ya pinun kan ya shang diyaya. Kami geya min yole meturi inabi koyo sai la gubti yamba yi. Liban lomo yele lo yamba gubbi yele fek. Lul ka yili nung tangan lo shwa. Kang nyamshimi kani fole shoya. Yane nong kang baya nyemlem. Kang digra kana sheka fu dawimi kani dirare shoya. Baya nang lulkwin gangya ka deblem nan shemin lo tanganong. Tika kenung itulul ka bwere baka yamba ge ba duili nung lo lul ka deblena. Mimiya. Bibna nan yemen wei. Yele lo waran wei. Bwe manga bo. Lul ka murin gangya ka benete mo an yutop. Ba ere loya benete mo an jebe. Lul ka murin wai lul ka dore ka uli ti tangaye. Yo lul ka shangaya. Lul ka dore ka uli kenung. Ba min diyaya te mo an yel shanganung. Ye deshe mi fek danong kerem. Ɓakata mi folem nyimi ɓan ne gup. Mwanam ɓakwe mi fole ya nyimi. Ya tangaye she nyole ka tanganung mi da gup mi. Ya lawe gup lo da di shop irab ki yele Israila. Ten yele ɗeble nung ve yo. Bitrus lare guno ɗib yamba tika kenung na ɗela wiyaya fek bana yaraya muan yaraya bana kere bani goya. Ban lubu ya ɓolenu Bitrus bani goya lubgong. Kamon benen tami muan nyimi ni go taye nyinmo. Yele lo si min takale ti te ka teɓe shemo. Ɓam ɓwere shemo. Mi gya Bitrus mo ge mo erembo da vere ka ivo gunung ba gok taka ilie. Kan tumiya nungeme shampariyo wangmiyo ya dambe. Ungo nungbo. Baluluka nungeme ko shampari nana na pi luluka getumna yo na deble lana bana deble queen. Mi geya ka shere da kagrati yamba ni dabananda yele shashalaw. Shenun kani sheren lomi lo bore. Nang kong ye getum rap. Kerenu. Tem kumele tila ere bom nung jua ti ɗela kani obli Yesu. Tem gunu loshi Yahuda kalin nang Iskariyoti queen da shob di rabi. Na pem nyua sheila ere ti mari Yesu. Yesu mang Ursalima na tullo tal jetun kalubi bwele. Yalu ɓwele she yalo danun kere. Yahuda Iskariyoti ɗeble Yesu lo arbi fakunte sho Yesu ere vorbwere na shosha salaw ti lul ne kapenu na lubwele. Tami pyongmon kannu pim igrak duile nung hun kane yo kane mi bo kane kwa. Yele tum yele yak gak ti nyimi shina. Wuri dumve mashili shina temwa wi tinde kalen shwa. Baga ya viya ya uri baya lukwale she ya wunda nun kere. Yahuda. Mwa ɗeɓle yu ti lul ti tama nan nigo mwa. Yele lo, gab ti getu ma. Yi yamana. Kere nu. Nong save. Da ita mi ti getum baya mam tema min yele iya. Kojo ya min sheyan dadi yamba ya ɗela marembo. Choka kang vorotumiya. Nyimi da gbengten kane tumi. Mana. Nang lo na. Yele vum tele na lem kwen nya ni gona nan gurti Yahudawa. Kung la na toilette gubi. Yebo nung kaga nenti. Mwa subi lobwa lul gamuri, mwa subi lobwa. Lul kong wana she Yesu. Lishe erna bo set set. Wini nta jwa. Kun jebe mo. Mwana mbake kipanu lolo ako. Mwandani mwane ban mibo. Den deyo libe kong nan she Yesu. Shoka mona nan yele Galili. Ɗo mwa. Ere nun ka mon gele son luebo. Yesu wure nuna nangala Bitrus. Wuri Bitrus ngembe nonka yele lo gena. Mwa ge mwa erembo da vere ka ivo gbonung ba gokta ka ilie. Yelelo, gemi mi uli shemo, mamwere somo, uri mangan me gemi erakobo. Mo, ba, eti tabo, kani la somo. Mo, magani go seni, magwampere ni bo. Sote kane montini, se kane se sote kalongo penele yo. Asopni. Baban wai ere gebo ka baba kon wai. Mang genu. Yilina ti yela ere. Dot. Yela ere lo diyamba wo joate bibi Yesu. Mon lul ka Yamba sarareya. Min geya ya kane shemiyo. She kamin bibiya soko ya ere gabam deyo. Batelenti yutulul ka ulin lo na tangache Yamba kamuri. Kung mweya yuti Yamba. Ya genu ya ammi. Ona yimi ge ba kwen woyi. Bo tishibo bo lare nun kana genu. Bo tele na ti Pilatus. Akwe, akwe, Lorena. Dot. Ni tele na tina denti Buntus Bilatus, Bilatus gwamna lo shwati Yahudawa, nan ul gwamna lo shwen tiyel gubromawa. Bakan te memfong da vorobini kung. Bo malul kung nan do ye lulbo. Na uri sheke lul di deble she penele. Bo shamenan tibe. Ya wubna. Winun kane woblulul kung bo shoyo. Bo wi na baka sono nan ge tine kwanung lo swati gubromawa gong. Nan ge nin lul ka Yamba sarare ti gub. Guba mon gubti Yahudawa. Baka ge. Na babi wula nun Galili, nun ilivon. Galilia, lul kung yel Galilia. Bam bakwe, yamang hiridu samna, aranan Ursalima bakwe bo. Tele na ti iridus. Mon geti lomo mwa mon wei. Yele pilita mon ye wei. Yelul wetin ge mon ne ye nung shave. Nem nung shave queen. Yele lo. Nan baga yelul fek kolia. Nan lulo nan tigup. Lul kunga guba. Kamuri mo. Gwamna chik. Beleneta Blatus kang lo shwana. Lulukung nananung kabwe wobina bo. Bakwe yak bom na tijab bang inana. Tumi mo ɓa foɓo lul kwin voro damin kakung. Ebo nansi Barabas. Barabas. Baya ɗore lul kong. Barabas. Foɓo Barabas. Ya yagna. Ya yagna. Ya, banga. Elizabeth Pilatus. Na Yesu. Baka yam bonna bolla ba. Yamagana na lulu kayamba sarare. Nana bagala no ko. Salanangak. Ni beten bi ɓara nung ti nyimi ati wubi Yesu. Wuri Pilatus wara kwen wubi ti Yesu na enan shi Barabas lul kan ɗibinan ka baa yel ɓaka sho, sho ti wubi lul na fo Yesu ɓatini yakna. Bene, bene ta, bene ta, bong bong. Edilona. Bene ta, bene ta, bene ta, mangbong. Kolap. Ikong. Yamang lagi. Kami dia. Uri. Uri. Mo. Din mo wey. Mi min Simon Sairin. Yiti ngong. Keɓɓeli. Anambi. Ibata. Bene. Bene. Yamagana. Edo, otaka ladimbe. Bene, bene ta. Bene ta. Wo iliyen shomo yele lo nyo nun kan. Nyo yele lo. Ilal she Ursalima ye ilie sho migong ye ilie sho loya she nyimang ya. Balog nong kang ne bang ka ara idda tame ka nem ɓake kanan kwena. Yamba gon fumo. Mo luba bole. Dok. Yapon, yi, jabon, jabon. Dozen, dok. Dok, agwe, jabon, yi. Jabon, jabon, dok. Dok. Jabon, selesi. Yi, jabon. Ebi ɗore. Ya, bere kabinde. Ya bulbeli. Ta bani yue ni ere non kani nebo. Na sublo ila konu mang na sublo na. Sublo mo kamon lul ka yamba sharare. Shin lo kabiyake. Wula bonung shave mo queen. Wurin yakten Yesu kan yel i bara ti borsho ti yamba ba ka yel genywa yamba ge e shim shim ta. Kang luglana kabo to alen shibobo. Wong bita. Mang bita le pi. Damu wuli nu atangle nu wane lembe kawa tange. Ni bana nung eren gaglona ni shet kan gupti Yahudawa. Ka sublomo kamon gupti Yahudawa. Ereyo mon ka yamba shararea shup lomo she bo Mahashu yamba yoa wara queen bo keren jwa. Ɓa kina. Na ɓaka nuŋ ɓo. Nyen vemi Yesu ka mon yi mwan gup. Kanda shenu. Ɗi mwa ulin da gubmi. Shemi. Ti de ti ɓe gbingtin kum gom nywa voro gbunung nuŋ tele voro gbunung. Lana kum nywa lem ti Yamba kere shang rab diye. Ta. Da ye namo. Min fole. Shirin mi. Ka ere nywa vumi nang'e nuŋ ka ne na she Yamba nan ge. Muri uki Yamba. Lul kung nan lul kanak. Yusufu el Armatiya lul kanak daila ere she Yamba kan shinun ka nebo na tata Pilatus ti ɗibi kume Yesu ti tulin dwina ti lwe ka ven taran ɓe she Yamba. Ɓo ɗe nwe ka ti yele ti sakalen shi yele lobo. Mi gbomfu ɓa yim nuŋ mo ɓe ume shika pena. Ni Beneditini ɗe nui kati yele ti shakalen shi kumena ni ume ɓe umeshi ɓaka na moɓa ge ti bini ɓe berbi tumi ni talo duɗi ti nui kani ne. Ni wi tali ni ganale nyua duɗi nu kani lo de ni wi shi kume yele lo Yesu ɓo. Baka ya ɗeta lul kati umelen gang yel ka ɓwere. Nan bong yo na wuri nanu. Ya yem nung kana ge borga yang Galili. Ni fole yutulul na yele shashalau bani yagna loga bunung na wuri. Lare, mi kanale talino. Bo lonu. Wati bo wi kuma ye lobo. Veyo. Be, kuma ye lelo o. Yala libe rab din tibo. Yel tumi yala ti nyik lale. Mwambe. Na gebo. Bake yande ta lul kati. Umelen da dui. Genu. Kan tibo. Kan shebo. Bo wini no. Tati ya nang ti siya. Dudin tuka. Ye loyo. Bitrus. Kan shebo. Yesu ɗin diyeli pilita na rap ni bene ta yila ki ti ɓeri. Yele lo na urnanu ɓet na wula lo na ti Bitrus. Wuri bo erena bo. Lo labo. Kana kada kuma wurin erena. La Imaus na ne ka tem vem bake. Oh. Nyɔden usheya. Bake yang uri shekeya. Bake ba ni goya te rap rap. Nang nami she vomi. Baya nang miti shimi. Do shimi mwa ere. Choka shirim ti shake she kubbo ba kaya wikimi. Kung yinun kamin gele ya shon luwe ka aramin ka ulisheya. Kaya nun kan ka shere lomi da namu wati Musa she shere nung ti el gewa yamba te jabura bot. Ni shedlul ka yamba. Sharare ka nyole duili. Bana urin lo law ka gunung. Banda linna. Cho libinywa she gbawa shashalao ka wula leti biyele fek. Berbin Ursalima yan yel berejiram nywa shokan mitishimi mi tumi ya lul katami kane ya she ya shirin gam Ursalima ya umve sai nyimi shirim shin gari boya. Yamba baliba loya yimi fek ni fonti min biyele shegab dot baya wula shoti biyele fek yambare nin dame dalin tabo te dalin yuyi te shirim kanak yan wula ni tinin nenong fek kan geya ban kenung min she ya koje ya ti te fama biyele. Tela anu yel gewa yamba shenda kakra yamba katumi lulu kana sharreti shubi lo yel shashalao sheta ka gangani she yamba. Uli ti Yesu wula nung pang ve. Kpɛt nan yele shuɓi lo ka Yamba kani she ti tumin biyele kung. Yel ge a Yamba Esaya shet yumu janka pi legre na turu yu ne shin ɓakwe Yamba ti nyimi na ba Maryamu ka ara na ere ka liɓe ɓo na pi legre na turu yu Yesu. Ɓa kan ka sheren da ye kakra nung shave turi na nung ere ki Yamba ka wula wiin lul ka Yamba sharare lul ka Yamba ti luli ti yuna. Ka yel wishi Yesu ni wishi tumina she nyimi ti Yamba na fa yili ti yelul na gbani nywa shashalau ni na ka nishi ka ulin da lawe gubna ka ka fa nywe yo Yesu fo umele na she nyore dwili nung shoti lul fek. Wuri na benele shi umele na nan wulale nyimi na da nyimi ti ɓwere. Yesu lul ka Yamba sharare ge min ti nyimi fole umele mi she nyimi pilli she ko. Ti ka kenung uli ti Yesu ɓa ka yel ge nywa Yamba shere uli ti lul ka Yamba sharare kane. Yesu shoti Yamba darin Yesu Yamba wula lona ti yelul biyele. Yesu ti shina ge gak she shwa ka fale ɓa shomi ka shur nywe yo. Ka ber bi Yamba taka lul ka liɓe she ka lishe shote ɓani u ti ɓerin tina wurini la Yamba she ɗa lona mu ba. Nung kolo ti shi kang shingang ni she Yamba. Yelul fek ne shashalau ti yilin ɓwere. Yelul kan ne shashalau ka uli ti kanak she Yamba yo. Ɓa ka Yamba fole gem ti ɓwere ti nywa jen yu ti Ibrahim mwanan ɓakwe Yamba tum Yesu ti ɓwere nywa jen yimang ti Adamu. Nane ɓakwe shoyel ka ba ni goni she ba nyimini shi yele lo Yesu ka yili ti Yamba. Bitrus ge Yesu kwen lul ka yel ge nywa Yamba fek tin gele shon lwe. Nan ge Yamba ka gba nywa shashalau ti koweya ka ba ni go nan shina. Sho ɓakwe yele ka pilta Yesu ka lo da dwili nung yo ni uli she Yamba ka fa nywe yo. Ka Yesu urulin da dwit na ge tiyele pilitana yelul ka wula shoti Yamba dalini mi ti biyele fek. Mi Yamba tin gba nywa shashalau tiyele ka lubi nywani pilitana. Yesu mona ge ni tumi shirim kana ki Yamba ti uli she yele pilitana ti wula ni shoka kenung she fole ni nyimi ti pili lati Yamba. Kali she yele shashalau lubi nywana ti sho shashalau na na bebi pilita Yesu gena ni gba nywa shashalau mono mo wi shuɓi lonu shoka ba ni go mon shimi. Yesu ge ti ka kenung yelul kan Yamba no kwen nung ka tem wulale Yamba gbani nywa shashalau ni nu. Yesu lul ka Yamba sharare lu yele pilitana ka yele ɓaka shon lo kap yake ba ni gon shi Yesu wuri na ɓib Yesu ti shub lona Yesu ge ɗimo uli lo yele shemi. Yel ka ba ni go ni she kane pilita Yesu ni berbi nywa jawani shena ti la ge nung kang ɓang. Ta Yamba mon lul kanak nele jura mo ka kanem. Ɓaka ni go mono shokan gba lo na mo ba mo she ne shashalau shimo. Nele jura mo ka tum Yesu ti ɓweren lo kap yake ti shomi ɓana uri ko mallau kana ɓwere. Nele jura mo sho kana nyole ɓwalle ti sho shashalau kan ne. Kan ɓan pitta lamo ɓan ma Yesu te mo an yele shuɓi lomi she yele lo. Nele jura mo sho ka gbam nywa shashalau mi wa abam la te ka uli she mo ka fa nywe yo dalawe gub mo. Mi ɗiɓa ɓa fom shirim mo kanak ɓa ushe mi ɓa wulam lamo. Ka fom yimi ti kana tini gomi fek she ne uli ka mani gomo. Mang yelul shi a koliyan biyele ne ɓakwe. Yesu ge shon lo yel pilitana nung vurumin lare ɓwele mi erni nu nin pilin tami. Yele pilita Yesu wojo a she ta yel ka kanena nin ge shona ko jewa nin shewe shona da ye kakra ti Yamba nin ɗela ne wele ɓakina nin wula shona ti ta yela ki. Yesu tin wula nin lat she yimi shini ti shirim ti Yamba ka tin uli ni goni. Ne man niigoni nuŋ ka Yesu ge kana tolna lo ka lawe gub nan lo yele. Yamba folle muri nu fek lo yele she biyele ya kan shi nuŋ kang min sheya kojeya she fale ti biyele.